Seix zaangc mienh da'yietv oix zuqc maaih zinh nyaanh, da'nyeic oix zuqc maaih qaqv leiz, da'faam oix zuqc maaih jaa-dingh. Oix maaih zinh nyaanh oix zuqc lorz zinh nyaanh siou longx, mv dungx longc zinh nyaanh laanh fei. Mv zuqc gorngv se oix zuqc butv zoih haic, mv zuqc gorngv se oix zuqc maaih zinh nyaanh camv haic. Da'faanh maaih gaux longc, maaih gaux siou liouh, buangh zuqc maaih ndortv naanc, maaih baengc zingh, maaih lamh zorqv daaih longc m'daaih duqv aqv. Oix maaih qaqv leiz, mbuo oix zuqc siou liouh longx mbuo nyei qaqv leiz. Mbuo mingh zoux gong, mbuo mingh lorz zinh nyaanh, mbuo mv dungx gauh zuqc mbuo nyei qaqv leiz waaic. Hnangv da'beiv mbuo mingh zoux gong, mbuo mingh boh ndiangx, boh ndiangx hieh haic nyei, mbuo yaac mv dungx longc nzengc mbuo nyei qaqv. A'hitv dangh ndiangx ba'laqc hieh daaih, mbuo nyei qaqv hlang mv jiex, mbuo nyei qaqv dinh mv jiex, gauh zuqc mbuo nyei jaaih mun mingh, waaiv zuqc mbuo nyei jaaih waaic mingh, yietc seix mienh mbuo zorc mv longx. Hnangv da'beiv mbuo mingh an ndie miev, wuov ndau lingh ndeic, an ndie gaeng, wuov ndau mbiauh, ga'maeqc, gaeng-zuang nyungc horngh. Naaic mbuo oix zuqc buang longx mbuo nyei mba'zorng, mbuo nyei nza'baengx. Mbuo oix zuqc zuqv longx youh ih lui, youh buh lui. Mbuo oix zuqc dapc longx hei tongv. Mbuo mv dungx bun deix ndie naaic guoqv zuqc mbuo nyei orv, mbuo nyei sin, mbuo nyei ndopv. M'deix ndie naaic ninh doqc haic nyei, ninh haih gan mbuo nyei nziaamv-jauv bieqc gu'nyuoz mbuo nyei sin zaangc, gauh zuqc mbuo nyei sin zaangc benx baengc daaih, mbuo nyei qaqv leiz haih ndortv. Hnangv da'beiv mbuo nyanc hopv haaix nyungc ninh longx bun mbuo nyei qaqv leiz, naaic mbuo nyanc camv deix, mbuo hopv camv deix, yaac mv gamh nziex. Haaix nyungc ninh mv longx bun mbuo nyei qaqv leiz, naaic mbuo nyanc zoqc deix, mbuo hopv zoqc deix, fai se mbuo mv dungx nyanc, mbuo mv dungx hopv. Mienh gorngv se baengc zingh gan naaiv nzuqc baengc bieqc se hnangv naaic. Mbuo weic laaix mingh zoux gong, mingh lorz zinh nyaanh, gauh zuqc mbuo nyei qaqv leiz waaic nor. Nqangh hnoi mbuo lorz duqv zinh nyaanh aengx camv, mv baac aeqv, mbuo maaih baengc zingh yiem mbuo wuov sin zaangc. Maaih nyungc baav baengc zingh naaic, zinh nyaanh aengx camv ninh yaac zorc mv duqv. Weic hnangv naaic mbuo oix zuqc jaax-nziouv siou liouh longx mbuo nyei qaqv leiz. Gorngv taux maaih jaa-dingh, mbuo oix zuqc ziu goux longx mbuo nyei domh mienh, oix zuqc fu-sux longx mbuo nyei domh mienh. Hnangv gorngv mbuo ganh bun jaa, mbuo ganh cuotv mingh yiem mi'aqv nor, mbuo oix zuqc maaih nzoih auv nqox, maaih nzoih gu'nguaaz fu'jueiv. Auv nqox hmuangv doic horh nor, gu'nguaaz fu'jueiv muangx gorngv. Hnangv naaic m'daaih funx duqv jaa-dingh longx aqv. Mienh muoz, maaih nzoih yie gorngv mv deix buo gitc jauv-louc naaiv, m'daaih funx duqv njien-youh baengh orn naaiv oc.